Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Woli malo an barkabla foli amrata kadi Nourdine TV la bela dinama 4 semaines sine karadu la men kala bela dinafo bakele no jombi sidala tando kayla kala ko anna moba anna kutubu anna sheko anna amru mu'minina na yel hazo Cheikh Souleymane Sidibé abanko juma timnin kon salla ko ngina ko mo bal ko fe na juma jamana ko ndi bi juma sine o men ben jean kalo tele mo an remplacement san wa fla mo an kelena mo badna bo se lo dios la madin ko bela dinan ko ko keni muso dinni mo ba kana sanu kenle kon ta kadi bela dinama ka kun fa ga muli wala ko ni do kare kare nan ko ndi ko kayla ka bela dinan ko la Cheikh Souleymane Sidibé santan annan kuma kan kelen pe o to dogre di wala ko ni ala islam ko maldi ka fara baden ne ko anya bara do anya bara len kelema ko ndo ka badna do ke binyolo kama so wati balle kan kama do islam ko na ni ayi donkin wati ko ni adna do ka ken kila bela den la sen ko la ka bela den na kama so mun pe donkin ko ni a dépenser ko na ka gole ka beta kala mun kan wala ko ni le an ko ni adna sen ka do ka bela den ko na am baden ko ni ba fam bela den ko no ki ko la yanka kadam na batte du mo annanima ko se sigiri jamana kunta annanima duma bana kala ko no wuli yambi tinja kala wuli yambi ko ngila ko mo balla kala den ko no wuli yambi tronkalo wuli yando bi kala ka bela den ko na ateme sen ko no wuli na kana dan telike no na ban ko mo balla sanu kenne ko ta kala wul taba ko ka bakel no kala bela den fo kala ko ke besi watina ka jama fene besi kala dula me ko ko na tem to no bi alina fo me so bela den ko ko ma Abu Touré yam sa ben suma wala anga jakan kala si alma amra san fina sangare ka fra radio la woni ala équipe ko na lu yando bi yando mfali kamera wala do Mohamed Konde Ibrahima soare do technicien no wala studio ko na kanka ni ay murba ko na te de Musa ko na te ka traité ma bangura ma sigire fam fa Bakar Ba wala maginier Télérési la Mohamed Serif Aidra wala ino ka programmation ke ka dantele ke radio la télévision na ka traité internet ma wala kana suru soli ka fra ben ko jamana la amra bela dinan fo dantele ken le fe fo ka ambulo ni o be fam tuma me amba kana flamen so kala mo bala sallam salma ko alina kana fo me so bela dinan ko ko ma wassalam Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu walillahi alhamdu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu walillahi alhamdu mana jama do kilamantiya do ayi balad nani ka balal to ala bo kila ka sijadi kenya da ala bo kila fe bola bala do kana ma ga alhamdulillah ka ko alhamdulillah ala bo kila ayi ka mo ke bam magwena ka sijadi dariya da ala bo kila
alhamdulillah ala tando ko ina ko mo ba kan ni de kante kan ta kan dalje de sabaka almami sakita onale kan kita ayo mare ndudi ko ina ko konta de kuntri laifa mo kita udenge na le bakri ka bela na ta kala ne ka ko ni nan lo ka ko ina ko mo ba na de ka so dante ala ka ke anna da la hadith mani anna la kana woko ne da kuma mi da la amani na kuma woko awara kana jibo anya la ko ina ko mo ba si ma to ko ayre ka dei alhamdulillah ambe ala talo juma ya jamana ka juma nunu juma ya ibe mo bilo lu da ko ina ko mo ba do sibere de sam bi ko lo ni sanke memo ou bien il peut me plus le côté de la route. Moi, là, il y a pas là où là. Alors que quand awara buyani kamaro. Aïta la roche là pour attendre là. Cameran qui est pour attaquer ça. Mais le doublement. Mitra quand il a le boulot. N'est qu'à envoyer quand il l'offrir. Avant le coup de à comment il faut le faire. Nada la nama pour ta malota baro beta alhamdulillah dalla barikalla karamo godan daro kana mo bay ka yi woro shewa ga wora ido ante se tula fa na lo kana mo fu bate kana fu barikalla ka fu bunyala awora nyama sa fe fentran mura aka nyama sa be daka amra ko no fi ka se ko no fi dala muta ati le sen le tema aye sene kala kono sen ko mi alambra o le mate be ala ka ka mo wala akanya ka sawu fila ku boy mi ye mo de lumuna mi ye ba dugula aka opera de daka kai wa ma kai do be ala la ke wala mo bay la shewa kana lo kana mo fu bate kai la bate kena mzula kai la deni mo bala kai la mori kana lulula am bola mara ro ana lambra ai ka ga suwa ke me bo kala uru tanga ko kala mo fulani kala mo ila to me shige ko ina ko misake dale akutigi anale ai ka uru tambo kido ke ko tuti ga bal trole abra dia beli grado kido ke bara ke waye ala la usadan banama uru tanya kala mo misaba mi akutigi ko ina ko abaka wabilu lubo kana urutanga kwa duka biye kaduke adina mamaliye wila kono mo bada ina manketa unti basrasu keka ka sumo beta kala to basrasu ka una suku nabi alhamdulillah ba talu adele la nyamani unti laika ko dadi aikil mamari ne so dike mori kono fale se buki albara na woro ak sansila ka da ka gombodi kana lo kana bate fu kana mo fu ka kula de wo fu kala do ka wala malo bolana ka bo ka da mena bunya kala ba bunya o ka fa bi mo mi le bi to se be dan ko la ne do na le da woro ko no nya fo kuma belema ni da la mina ori hakiyatu ko ina koron dina ele kanuri ka beta kala fa sibu ka ko dai ma bali ala ba sabatira ala ka wasi baraka ala si baraka adini mi abulu ka keda ni shigane mala bokela ala kana ni nyoba bateya ala ni nyoba samanda yi kela ni ho sallallahu alaikum wa rahmatullahi awa me boni torongodu suru kunate ka wo torongodu nuri na lasiti me wuli ne di anna ni kana kramo soro kabe anna jima sili kulema oro anya dela nina aidia ala kuson ay lokle ndama anya ko jima sili alwa ko jima selan fe trokoru ni kan nani ya nan kumena wolo di kabanga na ala na mino sayafo ayafama ala bokara ole anna sallallahu alaihi wasallam muhammad Bye.
على محمد وعلى آل محمد وسلم صلاة كلا نعمة على موجودة مندين كل صحبه على نعمة على موجودة كلا يمولو نعملو أولازملو ولجلو على نعمة على موجودة Maliki muy bafrelo holla nema alama jidida jamame majine sayafrele ni berko men ni salatu kakanka ala nema luma alamo chada men kendelu senkangi duka kando be antalo ni alamo chada turuke kandi doge dogo men keto dogo ni che alado ka che alla kira ka anke dogo ni che mo banda men kira ala fe John ye do woni kala John juno boto John la fontiale Tombo ane baba Molutiana kuma fo wale seneye Ake molutiana kodo fanka ala kelenela ala dunia jamani makonya mala mo chada tuke ni fonyo le bolanda do ala le kulo dolaro moli nyalo ala do masamela kirinya tetiala moli sombe ala la kirinya do samena kirinya ye jasa musulu kono gwaka chelunya tegwero moli sombe alala kirinya do samena hina ye fartana kono gwaka falunya tegwero moli sombe alala kirinya do samena hina ye jamfa julutiana jamfa sidilam limana yane ko jamfa moli sombe alala kile yalo samena hina ye kunnelu ma yela la tuyani tele na ka ke ko badi silamalu dame ye kumala alunya nabi Nentuma londo dan berimaku Dabare lo ni woyo kumala Dani makun se mansame ye Jamani makonya fanka ye mansawolela Bafolo mi lagi soro barasuma Lagi soro ko benda menuma Nina jibo denne musolo nyala Naji solo ko makeme no hena kodi Ondina fo denne musolo ma kalufana lo chema lo ko bidisi Kama solo dunia
duniya kuno sulbuma duniya badila nyawnya amadiya men natile kele wulde malolundo masoro duniya iba jama soro nyawnya jama ko make melu harijate wulde malolundo sabula arabi so yesilam arabi jafana yesilam turuke nyoyo nyodo wodi adama deluma jonen junubo to tumbo anembawa ka fanyolo bonda ro suni tele sa'ala le kolodona la yisolo daro fanyolulo jamani be la denayi iwuli sogoma ka la yisolo yoronyini ala lafsa mantiya bado konendo adeke molu bolo ko badi jonye jonne di hali mariba ko di ila sulo ni kene bora o te wida joni yakono ni ala ka lafsa mantiya wo bosi la jisolo ko do bi ite kono do kame lula minindo ko katrete moluma ala bi so yesila abi jafena yesila nyen sarala adama denu lawro alwi alaye alu sono melula alu nyak chef la ye kramo solo mafule aluye alaye alu sono melula aluye kramo solo mafule alu nyak chef la sono mele alaye la nyak chef la korni ne kabo alala kabana ko mafule ma ni ka san fara woron fula rogwe kuya dan ne nyinika inya ji fula de ji tamam fe inya masa dala oro kuma ni la ni yemendi ni men keda aluye kayira koludo kayira lu dibaye alale di lay solo ye jonne de tumbo ade baba ni ala hina damben ibaki tawla kali la yomi yafo ala barahinanna ka sababu ke nuruddin kodi laji solo kodi ala la hina wala semma jama kun fanne nyami kramo solo fena kun fanne tene jama trone nyami toroya yeselam fena matene sino yaluma nyami sino yen fena matene ne ye jo alu ye jo antali mansa lay solo sono me dune wolela wole kan deme ko nyana ko waya sima simala sinka bulumala buluka fe mati da mati mansamen ko la wasane okuna irendi wole kan deme konsan sajulu kelela kabo adama din na cinema woro mansamen kan neteme ko nyana ko waya sima kan deme konsan salu kelelima mansala hina kele woleka nabila ibrahima kanna kisini nama jirne baye ajuru bana ablala taro ala menka kanda kabo tala kala yama ka ke sumaya di ala wala hina nye wole madia labi nabila ibrahima alayhi salam oblalo taro o kenyana mon ni o tele lo mol fane o lontere ko balidi man samenka o laptala blali wala ba herema moni koso ne bambolo ke mansawla
aluli mana ya dan nema ala woro mune ko son alla wayasi ateke alubulu nema di alni ne fara kodo o man sate ala diu nya fo alama diu yebi fene mo men badia karamo solo nya o te toro solo na mo men badia ne ya ibe chede ibe muso de te toro solo na nindiara menyesa ibe chede ibe musudi ntono ina boya ka ligi bo lahara na manya tauhidi ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam annu yakila manton ne amanton do bere ne nduti Allahu akbar annu ma fulanka fo alama ante fulanka fo yafe annu ye junubu menu te kan na joni yaro alla jila senen ko kena ka bele yanna nen ko annu nya balaka anna junubu menu hamiyanna ando de kena yada ma ya kasaratu dama kam ma bo fulanka fo yakolula anya kise fulaba anoro na toyi ala di dunya ne lo ma jila ko so jila la solo nani anu ye wole kontendo anye wole jere seda ka ngere bla kasola ka bon ni diana ko lo maslamalu anu ye kila monton do bele hanni le kan ne ko do telen do amanto Allah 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 wala liyanko hamiye menula ni wuluna lempi den na fariya boko hami salima fani ko a hami yemenu na wo kote juru mise yemenu kanno juru kodo yila ima sarasoro juru kudata hami yila mbe mari kilin lono ni no yani salite fen do le kuro ni kono bi ni wulu ma salite nyaale ni sawado go wona salamu malai maliki sula sawa Allah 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 eh idu sukana toro isiro anya ala ko le ma so mo hamini jama amra yo bona Allahu akbar oro jamai mafa ni ala sɔnna n ye min fɔla jama ye dɔnkin seli mɛn setɔ de di n ye n hami de fɔ ko alu ye ala sɔsɔ minnu bololɔ bɛ ye dɔn lolu kɔnɔ kabilalu kɔnɔ jamana kɔnɔ Seydina Ismaïla alayhi salam o fa prene akana tema ka kelli yandi o bone kana teli muru koro ka okun ka karo mena ka bo sayama anye karo wole maben kanedi ni islamul la ala rabando te wati na karo ba sudunya hanni hani bara sanje mebo ala be duye maki hami noya ka den kemina den kunte hante fa ya fa ye konde mi yela susunoro mari ko konyi kanate ki la suluka den ke ko afai fota te keta te mfa ile kanya mema ne kante ne ko mi mari kanya mema maran so ila jamari ma ko mi ki so mari la jamari ma nyami Allahu akbar den don yande memo ga fai ki jenkila ya islulo no no kawa kurusa asema akayele moto ka akayele mambili kono
kwa itama sena ko wela tila ke kana fiye ni alami kanna edi ko isi no woro ide mana jabedima mbe ala wole kandola ka mobility ya ka mototi ya ka banko tonko ya mfakan kili kan ne sota ka yele ne soka nyefe men ko afa sanka na fala san norobe wora o kenen lomi ni momen wora ne soka ole santo sidi suno ga mena bakata Allahu akbar Allah anda subur ko mati ali ala la hinambala mbaka yeluda la nyenne so karela a konfa ku mun la mane ba fa to mane ni ngambo to kan fa kan kilim balla da wala do awara fon fa ye ku laji ku den na ne so le kambi ate momili kono ate muto kan ko na ne bitani kala ne so le kan ufa ko isabada ko manda ko pese ko momili te kanama ka nyanyiri momili te muto te alina ne so le kan akomba isisa anye ko do ne militi dama yi kosi kamen fone nyayoro wodo ne so wo bori koro ntu ye mamili men kono mamili kudu man netre kabini yerala simba kono oko majidu wako men fo gan wode nitu nya kana wode bori fe go men nabi abraka bori fe ko sallallahu Allah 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anye barakani barakate daro foledi cewdi baraka aletendi ila mola ayenyini nani man sameka nabila ibrahima kandawro tado blali ka kisi wotro man samme ke nabila ibrahima dinke kanda kana tele muru ira kanen ko ala kui kana te tolni bin ko me sa kanti gala nyami dinka maga sedi damale ka faye muru yenen ko akon fa maranson sayama ye menkena mbolo sidi ye ba ye sen sidi ye ba ye fani ke ye nya datu ye ko sababu ken ne yen fa ye ba ye jindi mawko fa ko denye mune ko so yi kasine fo nyi bolo sidinde iti yenne re du manye jamani men na ne mari le ko nyi kanate wo du manya katimile ka ni den men kala wa ya rabbi kuide du muy baye katime alaka loti memba ala la tunu deni musoma ala be julu sarala na ila ko la ba bi la tunu idenu ma tiye ko ya ni fate Allahu akbar fi ala le yira ka dena ado mani fi tira ko le yira ka dena ado mani to abulu ye bolonta na bi to abulu ye bolonta na sini ibadi denu ko le kasi kamme video ko la bulu kono adiki nyina ye ko bole le keni jamana kono silama denne o kambi ka kule wo bosi ko jeri karsa kay jeri karsa may ando so so dike salite ke fitrite sali sapote sali den fa wuli misiri la ko ala hera kanya ke to anyedi yede wulu manyini ka ko yenne nyime to ofuye ayalla de maya to ofuye ni mo so na mesira to ofola ala ka bero be yere do woro fanyan ko sin mahade maka ala yira ka dindi musulullah ali donc ni se dente men yemolo do be nabila ibrahima ko adi konde moni ko se ka ko ni sesidi o fonye dengo konfa ni manne sesidi saya agbelema atimini akunama ni manne sesidi saya muru lanen ko ne kana saya la dimima nin kan se fla sari sari nin ne se seri le man kana te wati nse men se ti mawdi e kana torosoro ne kana terro kana moy baya kun gosoro ala ka be no be ki jere no demi ye moy bol la ka se ka woro ala ka be no be ki jere no lay solo ne du wala ele di ba ke woro ki ni bala ka se ka suni tede ele se ndo woro akom bolo sidi ni mambolo sidi saya dimini saya kunama nde mfambolo sidi
ni ma mbolo siri saya kuna ya ba mfadi bo nkana mbolo makere saya la timima ne mbolo kana sile ma de mbolo ba se moyiba ma ko kun ko me woro ila dina ko ka gbala ya ne wodi ala ka be lo be ki jire do men ye dro ko ta kampi kalu fane ne ka faro le neni ka ban ka muru ta dulu yere be sarata no moyiba no ma anye dunya la ba me no aba fo woro ko dunya to ma jago ele dunya duma ile me no idi si ko kuma ba fo wora do me isi ade burulo feto jumalo fajiri de fe annato le patata brando boloma momo te manyini kala ka fo nyafe ka kendeli nena o kontante mo bolo ala na to buru ni blala do le tile kunaro mansalu taji na tuma me kabarase bolo kolon taji na tuma me kabarase loni kala lu yaji na tuma me ko aka jamforo ala barato mol dole mol latta na temen koso ka israfilu lo buru ni fela ka dunya ko boloka tamasere mi fone ala tamasere be bla dafa flapper le koroko tamasere fla le koroko tamasere fenfe fone dunya bana be bla dafa to flapper ila kitabu ko tele ne me wala wala ko Allah ila kitabu ko tele asen lukmana ko tele wara nyemme fala adama denu ye dinkele ko woro ko mbolo sidi Mfa nkana mbolo makela mbolo kana sima nkana tewati muy bayan hake ko ni hamina wolela de mahami ale la lakirata la mahami ajere la sayala de mahami ale ni dunya farala ale hamini mena ko saya dimi kana ke sababudi abolo yesa fama toro ya ma ba kana muy bayan hake so ile woro ile ti fa fo so mai tinna fo so kwa ina bi kidi bonna lakini ne gasia même baba kidi wurala ko bana kuma misel gasia même faba kili ko fala kuma kasia ele ki bakili menke ki to bamba fane no ka wole li tanlo e ba wole sunya tema di jeli sunya tema ele kuma yanen ko ro tanti le bolo ko ki bam la bato ki fala bato ko babu ile ka oro ko o dai le la o dan tele la de woro denu de ko se moy balo akonde mara sin ta korolo mara bolo ta korolo mo de ko so en kasini ko ni yak se fala datu yani kana tete asitana ako konfa kunya datu tinde deni mwibate mfa netiro ifene tino na to ne sayale man ne kana teto ile bolo ni man ne nyakse fla datu muibayati dinti no na de ile jakoro I marido miri jamari ku yenne kana te kankel li hani yoroni no ni ka nyakse robe kini ba ne ima ku kana bali fem mai mari ki jabari mengana wala ko so yenya datu ye baraka fe ne mari ki lo mena demfa adinje na tema muru sudinya wati dengano ala ko jibril ma iteria ele malaka lo samante jibril to bone malaka be to de na ka bonte malaka be dile malaka yeye wolo jibril ma se wala ko yaro kon malaka ne ga lo ko tide ko afoni lo mi ko malaka yesu jiri be ma adama ye malaka si tay men folo su jiri dal sey na jibril nyati afolo folo le ki so aka ala kuma kan to men kan no yoro wono ala ko jibiru ibran na jamari la ko to men ke to miye ko mbiri ke malaka be ro samante de ke ka to di makate ma beka andu ya diba ni nuru tin goro ko modi ke ala fe ala ko no men ba na ma ele mo ko woro oro kana telefi akun kafe lonna dulugo ko saji dulugo ko akabo be tafona no ko ni bebe ne mema akene kun kafe ne de men fadi do fane men fadi subo do fanaka akabo ibaye takani femfe ya fui jere wole ko sol liam bolalu albaken liam bola nya susuma e kana fe ne nyara keni ken liani ya ken liani men fadi subo da fani men ma nyara kini te date men na men ma jokini te ya ke fe ni men da fani senna ismaila kun kan fe men akene fe ne de men no rodi bolo bolo ya ye mol donka igalo bolo la ki yalo no ala bolo ay hina mamo ko bolo kamilo mo ansetui ele dice saji sana ele dice misi sana kadema ya la sawa ala yesawaita
wodi ko soñoma e wara do misi tonton do ka million mo ngbe lanen tibolo misi kelen son ko si e de do na misi tonton do ala isire di jere siredi ko mo tembe do li abolo wama ale li ngo babu la lo e di million mo tunu ni e jim ami ma ko nya ido ma ala take woron bara ala jate madia bela ya me ka molla se andi ala ma no wala toro me ka molla se ala ma hawlila woron be ala ma di hasisa an wara ko jana ko amma fo ye fo buya halu barika akoni kare ya ngo go se mandong wati la mame ma ke mbane nsido sabara wala lansara seri tiyaran sobala le tiyaran sobala wala lansara seri tiyaran sobala Allah konye seri ko lansara operation wonten seri fanfa ko tiyaran sobala Allah emo kuma ko woto e woni tiyaran sobala Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neni samara men bone iwara jomanungu ini kelumanka namara masoronde ini kelumanka Ali Moriba Kemebo, ini Walumanka. Ali Moriba Kemebo, ini Walumanka. Basiti Lukala, ini Kalumanka. Morigi Lukala, ini Kalumanka. Namara Masoronde, ini Kalumanka. Dawada amri barka wodo an wala kunjana koro ala ko noya bili men kele lay solo botola do ko salamu nsene lansara seri yoro kiyara so bala nseno samara mentre nseno kamvida wallahi ni ndere mo ko de ni mamli ko no moli yesu soli la ko na samara tenne ngai brama fadi ay ko na samara e samara kudale la bone mana ko no jansumana ka do se no la fin dakoro muso tunga men na da ko nyebo wodi bi ngo tungo ye mone mendi la ma bana tuma me mara fili wo ali mboto si samra ba ngo mo tali na mo no wanda abana sorasi men tereyi ko jana koro polisi men tere yi kande mateme abeka sebo ka kona balale o masoro ni mo fe ala ba ko men kanindo dan feno do dan feno do badila nete mo sama itamala sila buruga karisata nini kili la samra tulu toy yesila ye ala tando wala ko nyana ko no yada ko men fo ne ko nyana ko sa o men to ko nyana ko kayira de la net côté wala maram man sama dia kabana ko menu yembolo ko yampi basiya silbe jo yambi soma ke babana ana bolo fen be abara sam bisabake a jona nka mema yere la ayere sine ya tolona sam bisaba a jo batola ana bolo fen be braseya ka bela ala cheya daga ka da mesile ale le ko basi siamana teye ko lombali ale de nete ko sabana fe mansia ale bolo fe mansia bage kona bala sambi sabaka bolo ya do basi wulu bara nabi kala ti kan abara tubi alai
basi denentere atisi ile ya tulo yenao ani basi kelen ya ro ale yere no la sedo abara gba ko kana kiti la ne raya imara bla gele ya memba to men ta ba nya gba ko wala isoro ra Allah kibaro ye menu kuna alu yalu bolo korata mbi na manlo ni yoga meno bi ala na kala kibaro tillenya Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam comme qu'il est nabi la nouvelle fani manakala ele chelu tabra kono filito hamini jama hamini ala ma noya kono filino ala mo basira nuru del islam ashhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musawane balibi oro basi wonce dinko ntesu bolando nonindo basi ti dereye e kaprese islane fe menye ilane fe nona uli ene bule bela namdi ka fen wo bon asuya la sa ele nya makoti le jere la isuturane kote adogbe bal ne ala men baluna nye wole nyinin kan ala la ni mana wala din kana bo chama basi lu bone kunu suro fana awara tolu takanani nga lo wole ma kunu kabla kesebedi kunu dowulu na ne kan to ko jana ko me kunu ko do gore lu tere ye fene limana yate me na jiri la sona le bana da wu fene le kunu suro no te ala no le oro mara no ya usawa ku nyo fo de mai musodo le kasi manto na le ko mu aden yetu wabudu mo ki insale wane den sinen tola to wabudu kaji assalamu alaykum to wabula ni yesa ye goro sala mara yoro ye wala yene susu ko mambara ya ma pharmacie tin ni do rolo o alternative rabo fona la gari longo la kuma le widi wala sa wone de mejina mole fene kumani kol be den domu ka toro wole ko mame den ka le kili ko na ko sabranci kabana gote nsi ne fene maratoya biso mada kele ne na musolo kasimato brado pakolo kele tuntede ko subo halu bonere am adin to wala kawa din kama kabanka din sinento sutem tunde tele gunaro kono baye na tekinisi din kama ka kun lele ko de bane kono telo din suno ni fana ka se don domena ka bo don mutu ka kebero kan nani kama na ndo titui nyemune fokodo alwi kibaro mena jese iro ni memma ko nyara kibaro le bilini kuna okorote de ko alali kuna woni famini kuna alati kuna le kana musolo le kuma la ala tenni de nta yela ntesi bola la nyama di alali nyeche men ka aye awara wole noro ni odo jibi baraka do fani koro nete fani men ni fonfe ni makuma wotu yalo amafule alutu yibo la kolome ji ko ya nka ya adama dinu mara limana ya koloma ko ya nka fongo ka koloda so nda yira ka molla ko mbake yiro meno ko ala yini kolonda tunya sanjoli yendi ko be ji bi ayilola ako nyala ba te ko nyala ko ali ntedu yalo ne bonson di tandori sura ki baroko ne note ala node ko ni men chere menya ya fo ko ala node
suwaru mana wala suwaru awra isi no ja ya no na wala de wala ya ni to kula kai igalo ko su avion ya ibolo su avion maran kali mansana laji solo ni mansame bolo adu ya la kali ko ne de kote jome na ni basini jenelo su avion menu ye farafina mba bete ka jensen basini jenelo ni mbana te la ka jensen ma me ki wayaside I wayasila de lu mena wi bolo de Allah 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam igalo mele ko sa ibra waro mina mol ko to wala yani bala kalaya kibaru beni ba woro fla bo su men kono abasilu men kono suwa bo nyakene ne woni ay fi farani ne woni nyasi tara ko odo yani bala kalaya farafina bala kalaya no ba ki waro bala siya ya no dini fani bala siya ya ko me fani bolo ali fani men na ne kunu asine nyere fele lu kono yani asikene maya wodo ta fo ala do ka ta ala do ta fo go suba do seto inyawlo te la famina asuba masro adallo ti masro baran kelima sala ibanna molu dangodi bola apato cheya ma bida baran kelima sala laji solo ni man same molo ibani na jama da bosi man lola ababo sa jala ma bida nurdin islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa ni chemen kuro na ni ko kuma ni wuyale de korote de sayeba ya lo ke baro bela résultat même ba di ma woro dunya do la kadi alu kuna alu malo an ni feme dini yela alu malo nu dini fani ye chelu kana alu malo sangi tan na ne kuma la nye sedona fani ko mabla ro ma kuma fo ala nana di muna wati na ka ken de me fendi ala ne no na ko fe kara mo solo te mbatono do yeki barobela nyo faluye woni ala trate kredi ntumba kel la dekela ya musulu ye la fani dagbelen ne dona se menu nyai bal na toye ni le ta fani me kana o dagbele mantele le di modo yisi la lutema amma alikibaro be ko damina ni bite bebe ila fani salimando ita dagbele ma de bebe ila kibaro bela ji a difference do na ba ne note ala no le wase arafa fana etene kolo ngoni woni ti ko atelona arafa kana kan nuru dine islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam oro mara alamania almofo yifani gondo fo arafalo donc ngaro di lo lomi arafalo to lomena o longo ala ma ira dan kenela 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 al ma fo ko mo te wala fi la yina arabu la mo fo arafa suba ko ne di mo wa chemeta konkono andu arafa ro ko gran ka Allah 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 Ceyla masini buru no monni musolute Allah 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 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 sallallahu alaihi wasallam jamaah mi alamano kono do fidilu alamano basila kono do fidilu alamano basila kono wane muso men denka
ni den kasimanto ka pakili idoja Nuruddin Chefani anyini ay demolo la so farabela nyalo te Nuruddin brekala ni Nuruddin fani sere den ke kana farabela ni aka aluye oko naluka akaluya nyakoroko mbido alabe kana do Nuruddin no ko yetuluma jigala mante mena kumbana no ni ka meto la ne ta te mo maneni de men fo iro wole tedo ido ja fani se ni fani se la ye ni sumaru ki se na do asibo ngono ko yebo Nuruddin agumono mon te ko nyana ko do ande na wo ambi nden kankan ida Nuruddin islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت حميفو حميم بنا بيت فو جمعنا تو أنيو سلامي جمعنا تو سلامي ترمبولو بني مكاسي yara buda kalu bini makasi koma kalu bini makasi asolu kasi akone jumana to sanitomi kome mrabo ko jana kolo manjana mararo ye maralama marama sinibla mars dai kam masinna wule ka bla mars la woro marama sinin to ko resultat nan soraya woro nya fe ka do toron nya do toron jumana to fene toron anto toron bodu kalu ay brani toron frabana ke toron frabana toron frabana almami bulu lay suka dibe toron frabana ni ala sonna toron frabana de jumana to anyo seri nyedo toron fene ka wa masini bulu ni no la marché la ka ba ka gosi okay ka wetti lelu nyala mi ko ka ni che kala dunya kono men la na la fani yala am te ko tem ke sai ka mo solo ko abra bay hami fala ntalla na luta ka alamano ntalla na luta ka alamano na bele ya alamano ya donc ma kono horoma na barakala hami alamano ya mara ala kilin lo no ni no masala hina yedo kuma ni no arafa horoma na barakala yani arafa lo je ka sani di duluma ka bollo samani no ka liyanko hamiba molla ka julumantilla jululo sara ala mo sabatira أستغفر الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة
إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا مهيمن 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ibaki hami fola ni kalo itagbele ma ye samara de police ndo ki sento ba ko la ni tu bema anda lo bi ko ja ko gbani baratulu fe lo ko ala ko dusu suma me yela to ifadi la bi ni ma ko ya ko ala so so bare lote e ba me yela ko ko herelo ala pa bare do ka fo ala lo ka ja ala lo ni ala so arafalo suro kibaro beye mo kulo hali bake to da kelen na arafa suro e beche ni be musori do din fani ye mo kuna billahi mbe molo sa be koro ne nya horoma na baraka kono ko wadu arafa kenaka arafa suro arafa mena toni comme mo taro ala ma yira dan islam mo dan no ni na ko ja me fo do ko daro fo te ko ti ale wolo mara ala majiya juma bana kablu na de saya foli la juma bana mo bolo lo barika ke ba kuda mo bolo fanan na de kana no dini biro ni ne ko wala si ki ba kuda ndi ya kele la so la tra mo toma ambulo ya la ji ko ni ala so na li ke نحمي لنا الحميد على معنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بهم فرقو الله لو بيقول سوالي بهم فرقو أم بطو يا لسيدك وابونا solidar lo bi ko sawani ni sinin tene fikiri sena dullali yako mako alhamino fi abi yasin ko bodama billahi wa nasr ne maluki ala bo ma yankal ko bodale ba Allahu akbar kene ne woni ni sawada bonala ala ma dendulu teselu ma bi few ni ala ma hamindo taka bo wuluka ko dalo ne ma ko bravo ko ni ko den no te ala ngole inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أي سمرادو يعني نعم فأي سمرادو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين
إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جماعني على من كن على ما دينا جويا نجانفا على ما تيانا جنگرو على ما ناسينا nafolo ye du kora ye du kuma ala ma di san ne ma du ne ma kala la ni jama ya ala ma cha den tiene no ala ma an do bena de soro musulu ala ma du so sumara lutilu ala ma alu de na mara ala jate mali ya do ki brase li yango hami islam men na biya kono bi ala ma lu de na lumti ni biro ye so men kono ka so do ni he jabu la wuluka tan no ya di wulu manyina taro men ka bo sabu ta ala mo sabatina fani ye menu kana akibaru ye menu kuna nimbolo kana fe wore mamente aladi ala ye fani ko ke mbolo la mariyati ikana njebidi nindo ji la kele nyande di fani ni limana ya don ko do molu sono meno ka anna fa fendi ya lahara kisi ko fena no ya anya ko la harija do ala mo wajana julla yele bondo ka ala do anna te ala mo kera ni nalla so ko khayra do ko jandi jama ya ala mo wajana am wona ko jana ko to ala ma sabatena ando to to jamana kan du ya le jam fa men ba ke ala ma tiana ando to to farabana ka ye fe men ni ka du ko ma ya ni setaye ala ye hina dayela aluye ka do jibi dayela aluye ala mo wajana fe ki do be jamani malokama la maloya ala bulo ka ala bulo ka ala mo jana fe ki do be jamani torokama toroya ala bulo ka toroya la ji bulo ka ala mo jana fe ki fanka ban jamani teme kama teme nale ala di ka ufanen teme afe goma ka usutura ala mo jana fe ki do be kaye jamani to susumana ka te buru ni nanya ka to susuma here shema ya ala bulo to susuma ala bulo ka de bulo fene ma ala mo jana ne la ne jamaka ala ma ande mena la jina jamana ala ma sumana jamana man salu ala malu temena jamana ke ala malu temena mali yende no ala malu temena ifari yende no ala malu temena mara ala la hina mali ya senegali yendo ala malu temena burkina be no ala malu temena tuya ni jamfa yendo no ala ma tiena jembe tubine ke bulo go julo kabla kanda kono ala mo tena ala pasi ni ala sonna ni mbana kire kan dinan kambo jamama ko biya jamama woto bundala fatia men ta to ya ka ho gole anje doge ma hono ne woto lay ni kado ara falo de gafo mo gole men ke to bonna la kana ko mo ma ala la hina ji wati no ajin to men fena gamo ma no ala le kalo ka ala ni ka ne ta se ya be tani bi ka misri la ba ala mo chena ka ne la bi du jibi wa be tani ka misri la ba ala mo chena ne yime baraka la inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillah Ahí va.
صل على محمد وعلى آل محمد وهو براسنا يا على سينسي بوندالا على ما جونجي همينو مرا على جاتي مديابي مولي مافا علي تلومالو دوونو يالينكو jama brasensi bondala lai solo senen ko boni ndala ni ala le madiala lai solo yere ni jamani ye nya madiala le ale le kanke kodi na kadi adimbo ala teleni ndo ase akile ni kende ya me yendo ninye kumala kende ya woti aleledi na ko bosindo ironi ndo aldin ye jangaro bona hankili me yenna ninya irakala alula hankili kise woti alaledi na ko bosinna ironi ndo aldin ye komoluka na kama sadi an lono ni no laji kanini kuma kankanu me molu la tunu ni samba kuma la sayte mo si yen koko ala bi so yesna bi ja yesna koni ala miri madiadi ele men kaluti lali mana yannema alu yelu kono luti ya togole ya alula lulu kono luti lo ala malu demena che luti ya gbelemo ni luti kera lu kono ika kan kambe ke lu kono na di la luti ya bunya to anoro kile tenya soro ni jere mako ke mara lodi tu leite si luti lo ala malu demena tuya be tuya ro afo be ne mbendo yese lu kono mo lu koro tuya do ye tuya do na lo ye luti la ka fo baloni na songo o setile yi meni yisu turala ni ka fo aldi lu la flefle ki la yele rujula luti lo ala malu demena luti ya gbele mane luti ya alaka bo kila kabo sola kabo nanya do mote foi kala maro luti lo ala malu demena alu ba de men don kini fe kaliano ya nalu ya ala mo chera kalian ko no ya ni luti le ya ala mo chera luti lo ala malu demena ha luti lo ala malu demena ha luti men kan lo men nurdin do itaro ala malu demena luti do manini luti bomba ala malu demena ala ma alu demena luti no alu ba deme ka hina la demeni ka di de moya ma ala mo chera tenye wole la ka yoyo nimma hina la ka ko do wudi luti si amamba here soro nala ma de moya lu kanda lu tadi ka ro jigbala sibodi anye dunya wati me no ndi laji solo yedu wula lulu la sabatini luti lu demena ala la hina baji luti men kan ro wo telefoni men kan ka do di muso meni ye o kono wo onyonyini kan sendo sine wodi nin kuru woto ro fara la dankun lo muso nenu nyagbane luma ye tala sala katre wulle fanin kola ora nimma fora ala ye hina la luti la demen ka dema ya la hina edu wa luti lu ye here ya lu bolo dema ya lu tabara ke sibo gwansani ka ala dunya ka hina la luti la here ka di dema ya ma ala mo chera na ala don ko kedo dema ya menu ye lulu kono ka wulun na ta ma fa limana ya la ala mo chera luti menu ye lulu kono ka wulun na ta ma ben limana ya la ala mo chera ka wulun na ta ma ben ala mo chera ka wulun na ta ma ben ala mo chera don kini fe ka wulun na ta ma ben ala mo chera musulu na imala mina ndimbang
donc il ne s'étonne. Donc il met s'étonne dit. L'outil hamini li ankola. Musolu hamini denu fadi yabokola. Ni ki sinyon tayi ya salimando. Ele taluye manyimakola. Isono me ye kasile la. Olo koso denu ankananto lo muiba musomana. Musoli be brema donne akundo ka kabakudu mbo dugudo. Kamaruto nyini ko te ka ke brekise de kafire wodi tulumalu ye bonlo. Eri wa muso ye fene wodi me sono to kabakudu nore. O tedi ajere mata se alfanina. O keto denu kungule di ko. Den wulu chenen ko modi. Uli wa muso tatile kuna do kono la firi na o ka kome o ma se ke dunya tilekile o danka to kuru ya se ngan oro na ma kuma ora nya kala di dona la kuna sino ko nyedo bo kuma la ko son hamiyala mba kuma shama ga ninte ante kiyama eba mo haminto ye kiyama tala ina tibla la kunti gorel ne chela ko chela ala ko sorutu ile ne ko hami monimi hami ni jama hami ala ma no kono lo vilu ala ma lo basira anda natalu ala ma lo mafara anda gbele yalu ala ma lawdila mara ala madia so menu keto sunyali kala donki ni nyaanya fe ala ma lo maloda ala miri madia so menu keto molla motolu kansona donki ni fe ala ma lo maloda so menu keto molla bonda lu kadila ka kuberu urutu ke ka mol la sila kunte ka pasase lalo ka mol wofu ka bolo fer mbabolo ka motokudati lalo dankuna fenfen ki do ben sunyali kan nyina donki ni mara arafa horoma na barakatra ka tiyen lawulu malo kal dinyali ke lalu ma ala mo sabati bandi menu ye dogono ala mo lankere mayala menu ye lankere mayado nalu fadi salima lukan katra yetiel le kasuro ala mo lamalo yala nalu malo yada ko ke tubidi alu yala mo sabati ne ta na alu ta ala ma nya wala hami na lu hami ala ma no yala ne ime barakala toron frabana an woto juma sallai nyaala se toron ka bema alu ido bene lay solo woto toron ko men ye toron nya fo toron ka lu ye toron chelu kelen ko tere iba se toron jamana kan folo muso siama ye wulu ye wala soli kala tona o ye toron nalu tubini kala konna awara dianye me muso ko menu yeye imado na ne ye kunu suro afa muso fulana ko dabari me ya bolo ka pekiri ne la male kilo lu kono ka fo badi nu nyena na ka pekiri ne soro mo me no itaro fo yoro sini lakirate wallahi billahi tallahi woti lu fana kasimantolo de nan ka ya kunu suro nka fayi ni ala son la tele tani kele mala de musoba na tu makumantu te de dama mena braba kumala ka pekiri ne ya bolo dabari adi mo lu pekiri mara tele tani kele nama ni tele tani kelen temena na madu dotro sola few ye bonurudin no ala dabari tiye karamole American beginning and now what I guess mana lai solana ko do woni kama burkina beli tane say now what I guess mana lai solana ko do woni kama nani sana mona namana de kan nari sana mona wali julu karamole nani sana mona namana de kan nari sana mona basitulu karamole nani sana mona duwude nani sana mona yajulu jani male alamwirani Hami ani jama hami ala mano ni ala sona alu yesila alanya ambe wa ala koro an hankilido alu yenne ni mojulu to nyona ne tese mojulu la kele koro me ala be sakoro ni alu donga ala lebulu ni muso tu makuma ntuna la dalutien kotala
mais en banko kumala dala ka fankadi dabari makaye tauhidi lanfonya la mbala dabari tinya tele tani kelen dafala tuma ma daira yetoro ya bona men fena nani igalo sori mani galuko kalu yo to ko jama yelo la modulu ba jama ye kuma men di fa di semena te semena be di fo o tewa ko ni nurudin tate jama yedi di nurudin islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi maran kalim sala ni man samembolo juma na to ni ala kan de men be do tron frabana allah dina ye nte wala mola tubi kama torone usoro ni ne dina ye alu sabati ni dina ka fulan kafo kelen menu ye molla herelu do saka ka banka islamaya ni fulan kafo yala de ka wa misri la solo yesu ni tele kuma la wulle ko ka to kelen pema woro juma na to ambe do tron ni cheku ni musoku menu kraye alu yido be alu kona wa fo gombra la idole woro nindo na ye atoto kelen pelema alu ba meye ko nyana goro temene nyami consante mene nyami ay ba meye cho odi ko mo sambabo hamini jama hami ala mano ya natalu ala malu mafara nan natalu ala malu mafara alu fene hami ala mano ya nagbele ya ala mano ya alu tagbele ya ala mano ya limena ya ka maka fanso na mela ala mo kera la banka ko nyimadi anna alu ma ala mo kera ka lahram no ya ambulu ala mo kera kibaro men tayi ka adamaden nalli mana yajiri ka wa alama alama wacera ka adamaden nalli mana yajiri kalma bo flanka fo yakul la kato ala ko ma alama wacera islama yadina alama adira nurdina alama sabati inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun على المرسلين والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ni momo ka bilan sara sele wala do wudi kariya woli malo an barkabla foli amra ta kadi nurin tv la bela dina ma 4 men sina karadu la me bakle no kayra ka bela dina ko na ko anna moba anna kutubu anna sheku anna amil mu'minina na yela hazo sexual man sibidi mo ba kun ka men so bi nyolo kayra ka farafina kayra ka faragbe ko na dina salama dim ko bela dina bakle la ba famia salama kayra ka la ko entre yi jumasi robidi jumasi men benezuan kalo tele mo an rombla ma san wa fla mo an kelena na mo ba ka sanu men kun ke bi nyolo sanu ma janya kuna kana sanu sahane bansa le ko ndi kama so mo fe kadam na la sna kuma leka kala balance la kuma ka mo ba kun kayra ka binyolo ko ale barka bla mansanya mansamen kun ka islamal kurfa bila hadin ma ko ka bela dina ka ba kala tando binyolo mansamen kun ka ale de men ko nyala ko juma sal ko ma ni ayi juma jamala ko ndi kala tando mansamen kun ka ale de men ko ni konsan sal kun na ko maka wallahi rabbi ka ko jugal kun ko wallahi rabbi kun konsan jamala ka nyali kala kun ka wallahi nyali ko ni ko diado aldo ro mobile hazu sexual man sibe akara ba makli binyolo ala islam yale ko na ko anyi islam ala nya kamaso ko la fula yala tale de ko la ban fena we man sabata le ko ndi ala ba ni freke anya ala yi sukun ko na ale ko nambaka ale ko ma fena anya le ma fena an ko la le ko na ni ayi nya ko la ko ndi man sabako ko yela bisukun la ko yela ka bela dinan ko na la sexual man sibe akora lutil le binyolo ka kuma annam sulnya ka kuma den ko nya anyarema surtout dolo an drogu mo ba ko na ka seman ko fo kan bi ko yela ka bela dinan ko na la sexual man sibe akala kili binyolo ko ni hamin ko ni men ko na arabadin ko na binyolo ko man sabako ne ke arabadin bela dinan kamila bade kamol hamin ko ko yira surtout anya wati men kan kamagbe na donki wati ko ndi le anko ko ni bakale no kayra ka bela dinan mo ba ka do ka bela dinan ko na binyolo ka ban kayra ka molla men e kyoya kan ka ke le anko ko ndo ka misi san ko ko setunya ka sa se san ka sa ko ni ko san setunya ka ke kyoya ko ndi le ambo ko ndo mo ba ko na ka ko ay wulnya binyolo anyarema ka mo so mo fe na fulo me blo di e bakile kan ka ke na fulo men ko ndo di masabali ko kan na fulo ko na tema ko ila ka bela dinan ko na le anko ko na atari ko ni na bele ibrahima kisi annama yanya adenke na ismaila di ako atrafe ko kana tanya ma ka ke
ke le an kunindi ni man saba kunna la usafen kunindi kabo ne ma argina kono mo ba kuna ka do fo tariku kan bi ko la ka bela dinan kunna ka ban ka ira ka da baden na anna muso di ka jamen kunna ni kimo goro binyolo an fa kimo di ka jamen kunna ni binyolo ni ale nurin fanin kondo aka do uka wolinya binyolo ka ban ka ban ko seman kunna fo kimaron kunna ko ka ban ka ala kili wolinya binyolo ara fa nyina sanin kunna ni masa diola ma masa seti masa fan kama ale bidi ko yon baraka ma kondo ara baden mo wa ke ko nyina sanin kunna ko ara fara kunun kana ko la ka bela dinan kunna ela sek sulman sibe mo ba kuna sewan ni trebi anyar ma ko nyina ko kal kunna ka wulu fo lobi ka al kon non konondo non ko ne konon kalisa ko ni ko la ka bela dinan ka ban ka la ka mo bal kunna man saba ban ko nyina ko juma sal no la alenye ni ala sunama duma mena ti ko ni akan ko sele fanjuma wala ko ne tron jamana ko ndi atiki tiki lo tron fara bana ko la ka bela dinan kunna di juma to ko sele tron fara bana ko la ka bela dinan kunna mralu fo kal kununke ela sek sulman sibe abra do ke binyolo lutilinye ka ke din solom sul kunye ka ke din kunye bi men yengin na men sene ke kunna men tama kunna sila aka do ga ken kila bela dinan kunye hera la sabati la wuriki kunna ka ba mo julu kunye ka jasama ko bela kunta ka di ulma binyolo ko ali tubi kunna la bo bara ju bela dinan kunno kama so mo fe ko la banto ala tale kunma ni al kunma tubi ka modina tiyan kunno boloka ka bara ju ka kunno boloka ni ala sunama kunno ko da allah fidi aldaka o ko to dugule di la rabili kunno li kun si allah mo bala do wala ban binyolo ko kamuni wala kunni donki men sunya to annane ka do kun ke lutilinye ka ban ka ila ka ko ju kelal kunna men ne ku berde wurtuldi men ne molla moto sunya kunna men ne sunya do man ne sunya bo baba kunna donki ni kunna femfe ki suma kunno comment ça va de la rabbi kunni kilatili la wala ka bela dinan kunna ala bi sanu kunna ton kasia sanu ko bolen kwansale contre sanu sa hanan kwansale contre abebu mun contre muma wala kunni ala slan di ka fara baden ya ko anyi slala nya kama so mun fe ko anyi slala nya kama so mun fe ko le mara baden kunna dunya an arkema maral fo kal kunke abu ture yam sa ben suma wala tre ya anna giya kam binyolo kala sialma amara san fina sangre anala equipe wala tre ando binyolo kan tre masima kan kondo kadam nam fali kamarama ko sebre ma soresma mohamed konde wotre ando kuma burla ka dan tele ki radio television ka internet ma wala kena suru di ka fara bingo jamala la na technicien wala studio kono kankan ale sigri na murba kuna te di musa kuna te ma bangura ka tete abakar bama mohamed sere faidra wala tele rezi la ka programmation kan anye su ane tele anye television ma fina wati beladina na anye radio na wati beladina na ni ala sunama ko kuna timto mo bala program kalanke kondo el haju sex sulman sibe salamala sabatini ala urki bloma anna kana famia so beladina ko ma wassalam. Nordin TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Mm-hmm.